A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo maaih qangx aengx duqv gapv jienv juangc jienv ndau wuov hoqc hiuv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yaac fih hnangv nyei bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih orqc. Mbuo aengx nzuonx daaih porv mengh Ging-Sou, ndau wuov yiem Se^faan^yaa da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux da'5 yiemc orqc. Ih hnoi nyei ndau wuov Ging-Sou se yiem Se^faan^yaa da'1 zaang da'1 mingh taux da'5 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei waac nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux oc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng yaac dorh mbuo porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz orqc. Bun mbuo nqipv m'zing lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, meih se yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, maiv goiv yienc. Meih nyei hnamv yietc liuz yiem. Meih hnamv lungh ndiev mienh. Weic naaiv meih cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen, weic bun yie mbuo lungh ndiev mienh duqv zipv meih nyei njoux en. Haaix dauh sienx kaux meih duqv yietc liuz nyei maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh, bun dauh dauh ih hnoi duqv ziangh jienv caux meih, yaac bun yie mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, dongh yie porv mengh nyei Ging-Sou naaiv, qiemx zuqc Ziouv korv-lienh yie, bun yie maaih cong-mengh maaih waac haih porv duqv nqaengc porv duqv mengh. Yaac tov tengx yie haih bieqc hnyouv mengh baeqc taux Ziouv nyei za'eix camv jienv faaux, haih porv duqv nqaengc yaac haih porv duqv mengh bun mienh muoz-doic dongh ih zanc muangx jienv nyei kuv fienx nyei mienh muoz, tengx ninh mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, bun yie mbuo lomh nzoih mengh baeqc taux Ziouv nyei za'eix, bun yie mbuo juangc jienv hlo faaux yiem sienx fim. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh maiv haih mengh baeqc se gorngv Ziouv maiv korv-lienh dorh yie mbuo nor, yie mbuo yaac maiv haih bieqc hnyouv. Weic naaiv cingx daaih qiemx zuqc meih zoux yie mbuo fin-saeng, bun porv mengh nyei mienh caux muangx nyei mienh yietc zungv caux jienv mengh baeqc taux Ziouv nyei za'eix. Liuz bun yie mbuo kaux naaiv deix zien leiz weic yungz lingh wuonh nyei maengc haih hlo faaux, hnangv yaac zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Weic naaiv ih hnoi yie mbuo jiez gorn, tov Ziouv caux dongh yiem dorh yie mbuo. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Se^faan^yaa da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux da'5 yiemc. Yiem naaiv mbuo mangc taux Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem zuqc dingc zuiz. Yiem da'1 zaang da'1 yiemc Ging-Sou gorngv, Dongh Aa^mon nyei dorn, Yo^si^yaa, zoux Yu^ndaa nyei hungh gunv nyei ziangh hoc, Se^faan^yaa duqv zipv Ziouv nyei waac. Se^faan^yaa se Ku^si nyei dorn, Ge^ndaa^li^yaa nyei fun, Aa^maa^li^yaa nyei faqv. Aa^maa^li^yaa se He^se^ki^yaa nyei dorn. Se^faan^yaa mbuox ganh gorngv, ninh benx hungh douh nyei zeiv-fun. He^se^ki^yaa, Yu^ndaa nyei hungh, benx ninh nyei ong-taaix. Yo^si^yaa Hungh gunv Yu^ndaa nyei lungh ndiev. Se^faan^yaa douc Ziouv nyei waac. Wuov zanc yiem Naamh Bung Guoqv maaih nqa'haav laai lingh wuonh fingv jiez daaih nyei jauv. Naaic maiv zeiz domh fingv jiez daaih, yaac benx dangh baav nyei sic. Maiv gunv hnangv haaix nor, guoqv yaac duqv fingv jiez daaih. Weic zuqc Se^faan^yaa hiuv duqv Aamon caux Maa^natv^se Hungh nyei lungh ndiev se orqv haic. Ninh buatc ninh nyei guoqv caux ninh nyei baeqc fingx oix zuqc dingc zuiz. Ninh gorngv hniev nyei, yaac buatc maiv lauh Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Weic naaiv ninh cingx daaih gorngv duqv hniev haic. Yiem da'nyeic yiemc, Se^faa^yaa da'yietv zaang da'nyeic yiemc, da'faanh yiem ndau-beih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yie oix guaatv mingh nzengc. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Gengh zien nyei, naaiv benx hniev haic nyei waac. Tin-Hungh gorngv, Yie jiex hnyouv oix dingc zuiz, oix guaatv deic-bung. Deic-bung oix hnangv zuqc guaatv mingh nzengc. Yie oix hnangv naaic dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo buatc jiex mingh wuov deix waac, Tin-Hungh yaac oix liemh ganh norm guoqv dingc zuiz. Laauc Yaangh Sou gorngv taux naaiv kang sic, ninh dingc ziangx naaiv kang siemv zuiz nyei sic. Wuov zanc oix maaih domh naanc zingh, wuov deix mbu'ndongx nyei ziangh hoc, naaiv baamh gen oix zuqc guaatv mingh. Tin-Hungh oix hnangv naaic nor dingc zuiz. Nqa'haav ziouc benx siang-guoqv, siang-lungh siang-ndau. Se^faa^yaa da'yietv zaang da'faam yiemc, Yie oix guaatv nzengc liemh baamh mienh, liemh saeng-kuv. Yie oix guaatv nzengc yiem ndaamv-lungh nyei norqc caux koiv nyei mbiauz. Yie oix mbienv nzengc orqv mienh. Yie oix zorqv baamh mienh pai guangc maiv bun yiem ndau-beih. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Yie oix guaatv nzengc baamh mienh, liemh saeng-kuv yaac zuqc guaatv mingh. Eix leiz se yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv zuqc dingc zuiz. Wuov zanc yie yiem I^saa^laa^en nyei guoqv, ninh mbuo nyei hieh zoih huing maaih nzoih, dongh Ging-Sou gorngv taux nyei saeng-kuv hieh zoih. Nyungc baav hieh zoih zutc mi'aqv. Tin-Hungh gorngv ninh dingc wuov deic-bung nyei hnoi-nyieqc buangh zuqc naaiv kang sic. Zien nyei nor, wuov zanc nyungc-nyungc hieh zoih oix zutc nzengc. Naaiv se domh siemv zuiz hnoi. Haa^mbaa^gukc da'yietv zaang da'feix yiemc, Yie oix sung yie nyei buoz mborqv Yu^ndaa yaac mborqv yiem Ye^lu^saa^lem nyei zuangx mienh. Yie oix zorqv yiem naaiv norm dorngx gan Mbaa^an zienh zengc njiec wuov deix pai guangc. Liemh maiv maaih haaix dauh jangx duqv zaangc Mbaa^an fu-sux ninh. Wuov deix sai mienh nyei mbuox, Yie oix sung yie nyei buoz mborqv Yu^ndaa yaac mborqv yiem Ye^lu^saa^lem nyei zuangx mienh. Naaiv Tin-Hungh gorngv cing ninh oix lengc jeiv nyei ndo wuov dingc Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuiz. Yie oix zorqv yiem naaiv norm dorngx gan Mbaa^an zienh zengc njiec wuov deix pai guangc. Laaix baaix mi'fangx Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Yiem Haa^mbaa^gukc douc nyei waac Tin-Hungh gorngv taux baeqc fingx baamz nyei nyungc-nyungc zuiz. Ninh mbuo oix zuqc buangh biaa kang zuqc kouv nyei sic. Nqa'haav laai laaix baaix mi'fangx zuqc buangh da'hmz nyungc zeqc naanc. Yiem naaiv Se^faan^yaa lengc jeiv gorngv taux baaix mi'fangx benx jaav nyei buoqc zaangc. Ging-Sou yiem Saauv Mienh Sou jiez gorn gorngv njaaux jienv daaih, gorngv taux longc baamh gen nyei cong-mengh gunv mienh. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei guoqv caux maanc guoqv se hnangv naaiv. Da'yietv laaix guangc zien ziangh jienv nyei Tin-Hungh, guoqv zuqc waaic jienv mingh. Da'nyeic baamz doz-leiz. Da'faam guoqv maiv maaih hungh jaa goux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih zanc Meiv Guoqv mienh camv. Hnamv daaih yiem Washington DC zoux bun mbuo la'nyauv. Yie hnamv daaih maiv zeiz. Ganh deix mienh hnamv daaih da'faanh mbuo haih zoux bun mienh longx nyei, maiv ciouv maiv zoux zaqc, baeqc fingx ziouc haih manc-manc goiv yienc, ziouc tengx duqv mbuo aqv. Da'faanh mbuo zoux bun zunh doz-leiz gauh jienv, ziouc tengx duqv mbuo. Yie hnamv daaih naaic maiv zeiz la'nyauv nyei sic. Gorngv zien nor, Meiv Guoqv la'nyauv se laaix baeqc fingx guangc Tin-Hungh. Meiv Guoqv la'nyauv se laaix baeqc fingx guangc Tin-Hungh. Meih ganh caux yie zoux bun la'nyauv. Jiu-baang maiv zunh Tin-Hungh nyei jauv. Yie maiv zeiz gorngv mouz norm jiu-baang fai lengc jeiv meih nyei jiu-baang. Camv norm jiu-baang tengx jiu-baang mienh weic Tin-Hungh souv wuonv. Yie yaac gan ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac gauh camv nyei domh gorn guangc ninh mbuo nyei sienx fim. Gauh camv mienh jiez gorn guangc gorn-ndoqv sienx fim. Ih zanc maiv maaih haaix nyungc dongz zuqc Meiv-Guoqv nyei baeqc fingx aqv. Laaix guangc Tin-Hungh mienh cingx daaih zoux dorngc leiz. Guoqv yaac maiv maaih hungh jaa gunv longx. Maiv zeiz yie ganh hnangv naaiv hnamv. Jiex daaih camv hnyangx, yiem norm domh zingh maaih buonc mienh camv hiuv duqv nyei mbox fienx sou jiez gorn waac gorngv taux jiu-baang maiv zunh sienx fim nyei zien leiz. Naaic zeiv mbox fienx sou gorngv, Lai Ngaengc Giduc naaiv norm guoqv nyei doz-leiz caux baeqc fingx nyei sienx fim cingx daaih mau haic. Jiu-baang yaac maiv haih aengx tengx ceix guoqv. Mienh mingh jiu-baang weic oix caux jienv zoux leiz-baaix, maiv zeiz weic hnamv daaih haih duqv muangx zunh doz mienh tengx ceix ninh mbuo nyei lingh wuonh. Naaiv se gorngv hemx benx ciouv nyei waac, yaac zeiz nyei maiv daan Meiv-Guoqv, mv baac norm-norm guoqv fih hnangv nyei. Gibbon se yietc dauh cong-mengh mienh, za'gengh hiuv duqv jiex daaih nyei sic. Ninh gorngv maaih biaa norm gorn-baengx zoux bun Lomaa ziouh zingh zuqc baaix nzengc. Gibbon maiv zeiz Giduc mienh, mv baac ninh yaac gorngv taux biaa norm gorn-baengx zoux bun Lomaa zingh zuqc baaix nzengc. Da'yietv se zoux waaic hmuangv doic jienv nyei mengh caux hmuangv doic benx zuangx mienh jienv nyei gorn-ndoqv. Da'nyeic, baeqc fingx oix zuqc cuotv nzou-zinh gauh camv jienv mingh. Mienh baeqc baeqc zaaux zuangx mienh nyei zinh nyaanh. Da'faam, mienh zoux hnangv butv ndin nor, lorz njien-youh, gauh oix nyienz a'nziaauc camv jienv mingh. Da'feix, zien nor mienh nyei hnyouv laanh zungv caux laanh daav winh, mv baac corc aengx jaa zoux ziex nyungc mborqv jaax nyei wuoqc ginc, maiv liuc leiz longx ganh nyei buonc. Da'hmz, mbuoqc zaangc nyei jauv waaic jienv mingh, kungx zoux deix leiz, maiv haih tengx fai gunv duqv mienh. Naaiv se dongh Gibbon gorngv taux Lomaa zingh baaic waaic nzengc se weic zuqc naaiv deix biaa nyungc gorn-baengx. Se^faa^yaa douc waac gorngv taux naaiv se ei Ging-Sou nyei za'eix gunv mienh. Ninh bun mbuo mangc naamh bung guoqv maaih miuc-fangx la'nyauv nyei sic. Ninh buatc cuotv sic baeqc fingx liemh zeih ndortv njiec aiv. Maiv lauh Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Norm-norm domh guoqv zoux dorngc, baaix miuc-fangx. Se gorngv haaix norm guoqv guangc zien ziangh jienv nyei Tin-Hungh, fai maiv ei jienv buoqc zaangc nyei doz-leiz zoux, baaix miuc-fangx, nqa'haav naaic norm guoqv nyei doz-leiz ziouc tiuv benx orqv haic nyei leiz, yaac maiv haih longx-longx nyei gunv goux baeqc fingx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mangc taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, haaix norm guoqv dongh maiv longc Tin-Hungh, za'gengh gunv zoux gunv waaic jienv mingh. Mbuo horpc zuqc hiuv nyei, yiem naaiv gorngv taux buo nyungc baaix miuc-fangx nyei sic. Yie oix zorqv yiem naaiv norm dorngx gan Mbaa^an Zienh zengc njiec wuov deix pai guangc. Da'yietv nyungc baaix miuc-fangx nyei ndau wuov za'eix se baaix Mbaa^an Zienh. Ye^se^mben dorh baeqc fingx, dorh baqv bung guoqv baaix miuc-fangx. Ye^se^mben nyei die benx Fi^ni^sie Mienh nyei sai mienh. Nqa'haav naamh bung guoqv nyei zuangx mienh ziouc gan jienv baaix miuc-fangx. Maa^natv^se zoux hungh nyei ziangh hoc, yaac ceix Mbaa^an Zienh nyei ziec-dorngh. Naaiv tengx ninh mbuo gauh duqv hoqc hiuv taux douc waac mienh nyei sou caux gorngv jiex daaih nyei sic. Se gorngv mbuo aengx doqc taux Maa^natv^se nyei lungh ndiev nyei jauv-louc, yaac tengx mbuo gauh mengh baeqc naaiv deix sic. Mangc yiem Da'nyeic Hungh Douh 21 zaang, Da'nyeic Zunh Doic Douh 33 zaang. Maiv maaih haaix dauh hungh hnangv Maa^natv^se guangc Tin-Hungh. Ninh dorh baaix Mbaa^an Zienh, dongh maaih hienx auv hienx nqox nyei sic camv haic, yaac maaih Atc^taa^lotv Zienh bieqc daaih zaangc. Yo^si^yaa zoux hungh nyei lungh ndiev, da'yietv nyungc dongh ninh zoux se mietc baaic Mbaa^an Zienh nyei sic. Dongh Yo^si^yaa zoux hungh nyei ziangh hoc, Da'yietv nyungc dongh ninh zoux se mietc nzengc mbaa^an zienh nyei sic. Liemh maiv maaih haaix dauh jangx duqv zaangc mbaa^an fu-sux ninh. Wuov deix sai mienh nyei mbuox. Naaiv deix sai mienh benx jieqv nyei sai mienh. Ninh mbuo zuqv domh lui-jieqv. Ih jaax zaangc Saadaan nyei mienh yaac zuqv lui-jieqv. Ih jaax hnoi maaih zaangc Saadaan nyei mienh zuqv lui-jieqv. Se^faa^yaa gorngv Tin-Hungh oix dingc naaiv deix sai mienh nyei zuiz. Weic naaiv, zaangc Saadaan, zaangc mienv nyei mienh, Tin-Hungh oix dingc naaiv nyungc mienh nyei zuiz. Se^faa^yaa da'1 zaang da'5 yiemc, Ging-Sou gorngv, Yie oix mietc nzengc yiem biauv-ngorh gu'nguaaic baaix lungh zaangc nyei maanc muotc wuov deix mienh. Yie oix mietc baaix Ziouv aengx ziangv jienv ninh houv waac corc aengx ziangv jienv Min^kom zienh houv waac nyei mienh. Yie oix mietc nzengc biauv-ngorh gu'nguaaic baaix. Naaiv se Se^faa^yaa gorngv taux wuov deic-bung aengx maaih nyungc baaix miuc-fangx nyei za'eix, benx ndiev orqv haic nyei sic. Ninh mbuo nyei biauv-ngorh baengh nyei, lungh maanz-hmuangx hmuangv doic oix lomh nzoih faaux mingh yiem wuov. Ziux wuov nor, Tin-Hungh hatc gorngv oix zuqc zoux laatc weih jienv maiv bun mienh haih ndortv. Se^faa^yaa gorngv biauv-ngorh tiuv benx baaix miuc-fangx nyei dorngx. M'nziex ninh yaac buatc hmuangv doic baaix miuc-fangx. Eix leiz se norm-norm biauv maaih miuc-biauv-dorn weic baaix miuc-fangx. Lungh zaangc nyei maanc muotc wuov deix mienh, ninh mbuo horpc zuqc baaix zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh. Daaux nzuonx mingh baaix zeix daaih nyei mba'hnoi, hlaax, caux hleix lo haaix. Naaiv se baaix miuc-fangx. Ninh mbuo zoux nyei da'nyeic nyungc sic. Jiex mingh oix gorngv taux beih ndiev zoux orqv jiex nyei sic. Ging-Sou gorngv, baaix Ziouv aengx ziangv jienv ninh houv waac, corc aengx ziangv jienv Min^kom zienh houv waac nyei mienh. Min^kom se benx Aamon Mienh nyei zienh, Molekv zienh nyei mbuox. Ninh mbuo zorqv fu'jueiv daaih longc douz buov ziec fongc horc bun naaiv dauh zienh, yaac zoux guv guaix sic. Ninh mbuo gorngv ganh buoqc zaangc zien ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo mingh singx dinc, laengz ganh hiuv duqv yaac sienx kaux Ziouv, mv baac corc baaix Molekv zienh. Ninh mbuo se maaih i diuc hnyouv nyei mienh, mingh baaix Ziouv, nzuonx daaih biauv aengx baaix Molekv zienh. Naaiv se ih jaax mienh yaac maaih beih ndiev zoux nyei. Mbuo maiv haih heuc camv norm jiu-baang gorngv jiu-baang. Zien nyei jiu-baang maaih Ziouv Yesu Giduc zoux gorn. Zinh ndaangc jiez gorn liepc jiu-baang wuov zanc ninh mbuo buangh doic weic buoqc zaangc, ceng hoqc hiuv taux Ziouv yaac lomh nzoih caux ninh jiu tong. Ninh mbuo kungx oix zoux weic Ziouv Yesu Giduc. Ih zanc camv norm jiu-baang nqemh Giduc benx Tin-Hungh nyei jauv, yaac nqemh yietc zungv Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo za'gengh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei fai? Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo. Wuov zanc Yu^ndaa Deic-Bung nyei mienh se hnangv naaiv, beih ndiev baaix miuc-fangx. Baeqc fingx corc ei leiz zoux. Dingh gong hnoi mingh singx dinc mv baac zien nor ninh mbuo baaix Molekv zienh. Molekv zienh benx mienh hnyouv hanc zoux nyei zienh. Buoqc zaangc nyei jauv yaac maaih laih hlopv hienx auv hienx nqox nyei sic. Ih zanc mingh zoux leiz-baaix nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo nqemh Giduc mienh jienv nyei zien leiz. Ninh mbuo zoux dorngc zuiz fai ngaengc Tin-Hungh nyei waac. Wuov zanc Yu^ndaa se hnangv naaiv. Mienh muoz-doic, ih jaax hnoi mbuo mienh yaac hnangv naaiv beih ndiev zoux. Yu^ndaa Guoqv mau jienv mingh laaix ninh mbuo zoux hnangv fu-sux zienh, fu-sux zien ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Mv baac gengh zien nor ninh mbuo ganh hnangv naaiv baaix miuc-fangx, maiv zeiz ziepc zuoqv hnyouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo duqv caux jienv mangc, duqv caux jienv zaah mangc. Tov Ziouv korv-lienh dauh dauh mienh muoz-doic dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Haaix zanc mbuo mingh zoux leiz-baaix, oix bun mbuo za'gengh zaangc ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Maiv zeiz beih ndiev zoux. Maiv zeiz gorngv ih leiz-baaix hnoi mingh zoux leiz-baaix, leiz-baaix yietv taux leiz-baaix luoqc nzuonx biauv daaih mingh zaangc Mbaa^an zien fai zaangc ganh dauh zien. Maiv maaih Tin-Hungh yiem ganh nyei maengc zorqv ganh nyungc longc jienv jiex, maiv hnamv lorz Tin-Hungh. Zaangc Tin-Hungh kungx dongh leiz-baaix hnoi hnangv. Leiz-baaix yietv taux leiz-baaix luoqc maiv kangv zaangc Tin-Hungh. Naaic se dongh hnangv Se^faan^yaa nyei lungh ndiev gorngv, gengh zien nor ninh mbuo ganh hnangv baaix miuc-fangx nor. Gengh zien nor ninh mbuo maiv zeiz zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo se zaangc miuc-fangx. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo nyei maengc sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv naaic zoux nor, yaac liemh maiv go Se^faan^yaa nyei lungh ndiev. Weic naaiv mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mienh guangc Tin-Hungh, guangc zien leiz, guoqv zaangc, jiu-baang, Iu-Mienh oix waaic jienv mingh. Lungh ndiev deic-bung waaic jienv mingh, weic zuqc baeqc fingx zaangc ga'nyiec nyei zien, maiv hiuv duqv taaih, maiv hiuv duqv lorz, yaac maiv hiuv duqv kaux Tin-Hungh. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh bun mbuo nzuonx daaih zaangc Ziouv Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih dongh mbuo caux jienv hoqc hiuv nyei zien leiz. Mienh muoz-doic aac, ndaangc oix dingh njiec nyei ziangh hoc nor, oix bun mbuo maaih qangx hnamv mangc gaax naaiv deix Ging-Sou nyei waac dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv naaiv zien nyei fai? Maaih haaix norm dorngx dongh Singx Lingh dongz zuqc mbuo, donv mbuo, dongh mbuo oix zuqc goiv hnyouv bangc naaiv norm ziangh hoc caux Tin-Hungh daux gaux, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun mbuo lomh nzoih ginv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo taan jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh nyei maengc yiem naaiv baamh gen za'gengh hnangv Ging-Sou njaaux gorngv nor, se gorngv yie mbuo guangc Tin-Hungh nor, yie mbuo nyei ziangh maengc za'gengh waaic jienv mingh. Guoqv zaangc yaac waaic jienv njiec, jiu-baang yaac waaic jienv mingh. Se gorngv jiu-baang doic maiv lorz Tin-Hungh, maiv kaux Tin-Hungh, maiv longc Ging-Sou nyei waac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo mouz laanh mienh yiem ih hnoi, dongh duqv caux jienv hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou, dongh ih zanc muangx naaiv deix kuv fienx nyei ziangh hoc naaiv. Ziouv aac, yie lengc jeiv daux gaux weic ninh mbuo dauh dauh mienh muoz-doic. Tov Ziouv korv-lienh yaac tengx bun yie mbuo hiuv dingc gorngv se gorngv haaix zanc yie mbuo guangc Tin-Hungh nor, za'gengh maiv lamh hnamv. Weic naaiv tov Ziouv tengx dauh dauh mienh muoz-doic, dongh sienx Ziouv nyei mienh, maiv guangc Ziouv, maiv guangc Tin-Hungh nyei zien leiz, maiv guangc Ging-Sou nyei waac, weic ceix ganh nyei maengc faaux daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo za'gengh zaangc nduqc dauh ziangh jienv nyei Tin-Hungh hnangv. Maiv dungx bun haaix nyungc zoux miuc-fangx, maiv dungx bun haaix nyungc deiv yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, dingh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Yie zingh meih daaih caux yie juangc maengc ziangh. Yie laengz jienv ziepc zuoqv caux hnamv meih. Maiv gunv buangh orn-lorqc fai youc nzauh, kungx nzuonx seix yie cingx haih leiz nqoi meih. Yie zingh meih daaih caux yie juangc maengc ziangh. Yie laengz jienv hnamv yaac fu-sux meih. Maiv gunv buangh jaax, bun mbuo haih oix mbuo laengz nyei waac, bun mbuo nyei hnamv diev gorn yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv ceix jaax yiem Ziouv. Yie tov Tin-Hungh ziux gouv janx mbuo nyei jaax, bun mbuo haih oix mbuo laengz nyei waac, bun mbuo nyei hnamv diev gorn yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv ceix jaax yiem Ziouv. Yie laengz zingh duqv meih caux dorng jaax, duqv juangc youh juangc hnamv caux juangc hingh, buangh zuqc sic mbuo zuov buoz-hnyouv Tin-Hungh. Yie a'hneiv duqv meih zoux cai-dorh. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv. Yie a'hneiv duqv meih zoux cai-dorh. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.